Og áfram heldum við með föstudagsþáttinn. Sunn að ég held elstu náttúruverndarsamtök á landinu. Ekki satt Harpa, velkomin. Sælblessu, nei, kannski ekki alveg, en með þeim elstu. Með þeim elstu, já. Og þú ert nýkjörin formaður samtakana sem voru endurvakin. Segðu okkur aðeins, hvað búið að ganga á? Já, samtökin voru endurreist núna á vormánuðum. Já. Og ég var þá kjörin formaður á aðalfundi, fyrsta aðalfundi samtakana í 11 ár. Já, takk fyrir. Já, starfsemin hefði semst legið í láginni þarna undanfarin áratug. Mm-hmm. En ég myndi segja að svona vitundavakningu umhverfismálin sem við finnum öll fyrir. Mm-hmm. Loftslagsverkköll, hreyfing Gretu Thunberg, að þetta svona skapar ákveðið jarðveg fyrir endurreisn sunn. Og það var alveg fjölmenni á þessum fundi. Já, við héldum það var sagt endurreisnar hópur sem hefur verið kallað svo sem að starfaði alveg frá því í janúar að undirbúa þennan endurreisna fund sem var haldinn annan apríl fyrir á árinu. Og mér finnst alltaf smart að segja mætingin slagaði upp í 100 manns. Þetta voru 90 manns. Umhverfisráðherra kom og hélt tölu, Auður Önnu og Magnúsardóttir, framkvæmdastjóri Landverndar kom líka. Og svo hann Guðmundur okkar, Haukur Sigurðarson hjá Vistorku og hélt erindi og umræður voru heitar. Mm-hmm. Það er mikil hugur í fólki, mm-hmm. finnum maður, og mikil þörf á umræðu. Og fólk vill leggja eitthvað svona á vogaskálarnar. Já, maður finnur það. Það er kraftur og það er hugur í fólki og nú er það stöndum við frammi fyrir því verkefni við sem erum í stjórn samtakana og störfum að þessu, að beina þessum krafti til góðra verka. Og það er ekkit smá verkefni. Það er ekki lítið verkefni, nei, svo mikið víst. Og Sunn var sýnileg á Lísu sem var haldin hérna, rockhátíð samtalsins, sem síðustu helgi. Já, það var passast. Hvernig gekk? Þið voru með skemmtilegan bás. Já, þetta var ofsalega gaman og ofboðslega, ég var ofboðslega ánægð með að taka þátt á Lísu. Ég er ofboðslega ánægð með að hafa þessa hátíð hér á Norðurlandi. Já, og bara með okkur að koma framfæri innilegu þakklæti til þeirra sem að standa að þessu. Það er einstakt tækifæri fyrir fólk sem að stendur í náttúruverndabaráttu og stendur fyrir starfi umhverfisverndarsamtaka að bara geta gengið upp að alþingismönnum eða þess vegna ráðherrum og tekið í hendina á þeim og tekið samtali, sko. Það er svo mikið sem gerist fyrir utan viðburðina og á básunum og fólk sem kemur og spjallar og hérna. Og náður að taka í hönd á ráðherra? Já. Og alþingismönnum? Já. Sunn tók líka þátt í, tók þátt í pallborðsumræðum um Hálendsþjóðgarð. Það var málstofa sem að var á vegum Landverndar. Mm-hmm. Og við komum líka að skipulagningu að öðrum viðburðum með. Voru ekki meitt sófaspjall líka? Jú. Og þið voru með svona miða sem þið báðu fólk að hérna, setja á, skrifa niður hverju það væri tilbúið að fórna. Já, við ákvaðum sérst að undirbúa sófaspjall til að verða við þessari þörf sem við finnum í samfélaginu til að hreinlega bara setjast niður og spjalla, deila hugmyndum, deila áhyggjum. Mm. Þannig að við böðum fólki í sófaspjall undir yfirskriftinni hverju vilt fórna. Mm. Mm. Við erum svo mikið að horfa í og velta hverjum steini, hvað getum við gert til að gera betur. Og lásuðu svo yfir allt saman og fenguðu eitthvað góða hugmyndir. Þetta er í úrvinnslu, þetta er ennþá í úrvinnslu. En við ákvaðum að hafa, við vorum með svona gamlan mjólkur hérna, mjólkur brúsa. Og það sem fólk mátti koma og skrifa og við vorum með miða og öðrum megin á miðanum þá stóð hverju viltu fórna, hugmyndir. Skipt svo miklu máli að deila hugmyndum okkar. Við inspirerumst hvert af öðru og hinum megin hvað á sunna gera. Hérna, hvort það er einhverjar hugmyndir verkefni sem að fólki finnst og að við eigum að beita okkur fyrir. Og líka eftir að vinna á því og sjá hvað fólki finnst sunnið að gera. Já, þetta er saman. Getur nefnt einhver dæmi? Nei, það er ekki, hérna, við erum ekki búin að draga þetta saman ennþá. Ég er alveg svo forvitin, ég er bara strax. Fylgistu með á Facebook síðunni. Á Facebook síðunni, við erum líka með heimasíðu, sunn.is. Þar er alltaf hægt að fylgjast með starfinu, það setjum við inn allar fréttir af starfinu. Og þar getur fólk líka, það er svona mjög einfaldur lítil takki, skráning í sunn. Þannig að ef eitthvað langar að vera með, og ég mælu með því að vera með. Já, taka þátt í þessu, svona byltingu sem er að verða. Já, ég held að sé mjög mikilvægt að koma því á framfæri hér í þessu viðtali, María, að þetta er ofboðslega gaman. Já.
Þetta er ofboðslega skemmtilegt. Það er strax hópartekni til starfa, fræðslunefndin ætlar að ríða vaðið með svona sunnudagskaffi. Sunnudagskaffi, þetta er eitt af þessum verkefnum sem er að komast í farfi hjá okkur núna, já. Alveg frábær hugmynd. Þeir verða, þessir viðburðir verða fyrsta og þriðja sunnudag. Hversu mánuði? Í hverju mánuði og byrjar í október á Akureyri. 7. október endilega? Já, sunnudaginn 7. október á Blákönnunni. Og þar eru bara allir velkomnir að það er allir velkomnir. Já. Og fólk hefur svo mikla þörf. Það var svo gaman hjá okkur í sófaspjallinu. Svo mikil gróska, svo mikið af hugmyndum, svo skemmtilegum hugmyndum sem koma upp á yfirborðið. Bara til að segja dæmi, sko, hérna, í þessu sófaspjalli, við rætum allt frá hérna, hvort við þurfum nú að koma kapitalistmönnum fyrir Katanef eða bara hreinlega, sko, hvernig styðjum við viðgerðamenningu. Viðgerðamenningu í samfélaginu. Með því að efla til dæmis getum við hérna, skapa þrýsting til að efla handverkskennslu í grunnskólum. Gera við, stoppa í göt, laga rennilása. Hérna, þannig að við, það er góð leið, finnst mér, til að efla hringrásarhagkerfið sem er eitthvað sem við verðum að styrkja. Það er greinilega hugur í fólki og eins og hérna, ég var búin að segja þér að kom hérna maður í þáttinn í morgun, sko, hann undan þér með fjölnota poka yfir dekkin. Já. Af því að nú er hægt að gefa plast. Já. Og þetta er plastlaus mánuður, þannig að þetta telur. Allt telur. Það er eitthvað að reyna. Já, og það skiptir svo miklu máli að gera það sýnilegt. Já, einmitt. Það gott að koma í þáttinn og fá að segja frá því vegna þess að þá hérna, það virkjar, við virkjum hvert annað. Já. Við erum svo mikla félagsverur og það var eitt af því sem kom fram í umræðan okkur í sófaspjallinu að það eru sko umhverju sálfræðingar hafa talað það að neyðarástand í loftslagsmálum, þetta er svo stórt að við getum einhvern veginn ekki ímyndað okkur að við getum gert eitthvað og þannig að það kemur svona hérna, hvað heitir það, fight or flight response og bara stinga hausnum í sandin er ein viðbrögð bara vegna þetta er of mikið fyrir okkur að ímynda okkur. Þetta tekur mann svo sárt að sjá í hvað ókvöngur við erum komin. Svo eru svona hugrakkar stelpur eins og Greta sem segir bara, ég vil ekki vonin ykkar, ég vil að þið séu bara, já. Ég vil að þið séu bara að þið panikerið. Ég vil ekki að þið ræðið málin í 30 ári viðbót því að ég er að panika. Já. Þetta er svo mikið svona, já, þetta er mikið vakning. Já, ég er ekki að fara þá leið hérna í sunn. Eigum ekki að láta áhrifðið panikara? Nei, ég ætla ekki að láta á panikara en hérna, ég held að sé rosalega mikilvægt að við leifum okkur að inspirera hvert annað. Og það eru æ fleiri sem er að taka sér stöðu með náttúruvernd. Og það er náttúrulega fleira sem að sunn mun koma til með að koma inn á heldur en umræðu vettvangur og fræðslu erindi og hérna, það vakir yfir okkur að virkja umræðu um náttúruvernd og ýmis málefni. Er eitthvað fleiri svona konkrétt dæmi? En það skiptir bara svo miklu máli að sko, veita þessari hugsun brautargengi. Og það skiptir svo miklu máli að gera það saman. Það er svo gott að sameinast svona félagslega kynnast fólki í kringum svona hugsjónastarf, það gefur manni von. Og hérna, en það er auðvitað bara á dagskrá hjá okkur að við munum svona smám saman þjálfa með okkur vökult auga yfir náttúru Norðurlands. Og þótt að sé rosalega gott fyrir okkur að hittast saman sem að deilum þessari hugsjón og deila hugmyndum, þá er mikilvægt að samtalið eigi sér líka stað á stöðum þar sem að ólíka sjónarmið takast á og taka þátt í og hérna, nýta þau tækifæri sem við höfum til umsagnar um einstök málefni er varða náttúruvernd, hvort sem það við víkur. Já, bara dæmi smávirkjanir eða sjókvíaeldi eða virkjanir eða hvað sem að Er eitthvað svona konkrétt verkefni, við erum í startholunum og við erum að byrja og þetta snýst samtal. Já, en er eitthvað við störtum strax tveimur málefnahópum. Við myndum gjarnan vilja sko virkja félagsmenn. Það er fræðsluhópur og hérna, það er áhugi innan hans á því að standa fyrir starfi sem tengist loftslagsverkföllum yngri kynslóðarinnar og að svona svara því kalli sem að hún stendur fyrir. Og sjá hvernig við getum kannski unnið saman að einhverjum
fræðslu viðburðum og hlusta og búa til samtal við yngri kynsluna. Þau eru svo frjó, þau eru svo skapandi og það er svo gaman að virkja þær hugmynd sem að þau búa yfir. Og svo er hérna hópur sjókvíaeldi, við myndum gerna vilja, það náttúrulega eru áform stærðarinnar laxeldi í Eyjafirði, í svo kalluðum hálfopnuðum sjókvíum, eða hálflokuðum fyrirgjöð, hálflokuðum sjókvíum og við myndum vilja virkja umræðu um það. Skoða það alveg. Skoða það, ég vil halda mál, já, eða halda málþing þar sem að við getum komið saman og rætt málin við sem íbúar í Eyjafirði, hvernig kemur þetta við okkur. Já. Og þess aftar, eitthvað fleira konkrétt. Já, það bara svona eitt og annað. Ég myndi bara segja að það... Á mánudaginn, þá eitt konkrétt. Við skulum að segja frá því. Já, akkurat. Á mánudaginn að þá umhverfis nefnd Háskólans og Akureyri hefur boðið sund til leiks að koma og vera með hádegiserindi. Og það ætla ég að segja frá sund, drepa lítið á sögu samtakana, segja frá þessu endurreisnarstarfi sem að á sér stað núna þetta árið og svolítið svona málefnin. Málefnin framöndan, já. Og þetta er svona hádegisspjall klukkan? Þetta er hádegisspjall klukkan 12 til hálf 1. Þetta er bara hálftíma viðburður og er í stofu M102. Og allir velkomnir. Allir velkomnir. Meðan húsrúm leifir. Já, á meðan húsrúm leifir. Takk kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá þessu. Það er mikið starf fyrir höndum, en ég heyrði að þú ert spennt fyrir því og það verður skemmtilegt. Já, því að hérna, það verður það og hérna, það er mikill heiður að fá að vinna í svona starfi, sérstaklega út af öllu þessu góða fólki sem hefur sem er langar svo bara bæta einu við, að það eru, það safnaði svolítið svona tilvílanakennt inn í þessa stjórn og við komum úr ofsalega ólíkum áttum og frá ólíkum stöðum á Norðurlandi, frá Skagafirði og austur á Tjörnes. Og það eru ólíkir styrkleikar sem búa í fólki og ég hef svona vissan metna sem formaði stjórnar að við vinnum vel saman og að samtökin njóti góðs af öllu þessu góða fólki sem ætlar að vinna með okkur. Hvetjum alla til að kíkja heimasíðuna og bara gerast félagar. Kíkja heimasíðuna, gerast félagar. Við erum virka á Facebook síðun okkar líka, þannig að það er auðvelt að fylgjast með starfinu. Takk kærlega fyrir komuna í föstudagsþáttinn og gangið þið vel. Takk.